Ô mon Dieu, charbon dévorant, tu as enfermé d'abord en toi-même, puis montré et enfin communiqué cette vive ardeur, lorsque, sans rien perdre de ton feu, tu t'es arrêté sur le terrain humide et glissant de mon âme, pour dessécher en elle les flots des joies mondaines. Tu l'as ensuite dégagé de cet attachement à sa volonté propre, attachement que le temps n'avait fait que fortifier. Ô vrai feu consumant, qui ne brûle les vices de l'âme que pour y instiller la douce onction de la grâce. C'est en toi seul que nous trouvons la force de nous laisser réformer selon l'image et la ressemblance divine. Ô fournaise ardente, dont les feux éclairent la douce vision de la paix, ta puissante opération change les scories en or pur, et choisit, dès que l'âme, fatiguée d'illusions, cherche enfin avec ardeur le souverain bien, qu'elle ne trouve qu'en toi seul, ô vraie vérité. Ô terre bienheureuse qui comble de bonheur tous ceux qui t'habitent, champ de délices dont le plus petit grain peut satisfaire abondamment la faim de tous les élus et procurer au cœur humain tout ce qui peut lui être doux et agréable. En vertu de quel mérite de ma part, ô mon Dieu, et par quel mystérieux jugement ai-je obtenu une si grande faveur? Certes, l'amour qui oublie la dignité du sang et se montre plein de condescendance, l'amour, dis-je, qui se précipite sans attendre la réflexion ni le jugement de la raison, t'a enivré jusqu'à la folie, si j'ose ainsi parler, ô mon très doux Seigneur, pour que tu en arrives à unir deux réalités si dissemblables. Ou bien, pour employer un langage moins indigne de ta majesté, cette suave bonté qui est innée en toi et fait partie de ton essence même, a été ébranlée par le contact de la tendre charité qui opéra le salut du genre humain, et en vertu de laquelle non seulement tu aimes, mais tu es l'amour même. Est-ce donc cette charité qui t'aura engagé à tirer de son extrême indignité une misérable créature que je suis, méprisable par sa vie et par ses mœurs, pour l'élever à la participation de ta royale et divine grandeur? Tu veux par là augmenter la confiance de tous les membres de ton Église, et c'est ce que je souhaite et désire pour tout chrétien, espérant que nul ne fera comme moi un si mauvais usage des dons de Dieu et ne donnera autant de scandale à son prochain. Ô solstice éternel, demeure pleine de sécurité, lieu qui renferme toutes les délices
paradis des joies éternelles, source jaillissante d'inexprimables délectations, tu attires par les fleurs variées d'un doux printemps, et tu charmes par les notes suaves, ou plutôt par le doux concert d'une harmonie toute spirituelle. Et tu ranimes par le souffle parfumé de tes vivifiants aromates, et tu enivres par la douceur liquéfiante des saveurs mystiques, et tu transformes par les caresses merveilleuses de tes saints embrassements. Oh, 3 fois heureux, 4 fois bienheureux, et si je puis parler ainsi, 1000 fois saint, celui qui, dirigé par la grâce, se laisse conduire et s'approche de ce lieu béni, avec un cœur pur, des mains innocentes et des lèvres sans souillure. Comment exprimer ce qu'il voit, ce qu'il entend, ce qu'il respire, ce qu'il goûte, ce qu'il ressent? Pourquoi ma langue impuissante s'efforcerait-elle d'en balbutier quelque chose? Sans doute, par un effet de ta bonté divine, l'âme est admise à jouir de ses faveurs, mais enveloppée comme d'une peau épaisse par l'écorce de ses fautes et de ses négligences, elle ne peut les saisir que très imparfaitement. Car toute la science réunie des anges et des hommes ne saurait fournir un seul mot qui exprimât, si peu que ce soit, la suréminente grandeur d'une si sublime union. Ô dignité de cet infime grain de poussière, pour que cette pierre divine, la plus précieuse que renferment les trésors des cieux, ait daigné s'y enchâsser après l'avoir tirée de la boue des chemins. Ô beauté de cette humble petite fleur, que le rayon du soleil a fait germer d'une terre fangeuse, afin de lui communiquer sa splendeur. Au bonheur de cette âme comblée de bénédictions, et que le Dieu de majesté a jugé digne d'assez d'estime pour que lui, dont la puissance est sans borne, se soit abaissé à la créer. De cette âme, dis-je, qui, bien que parée de l'image et de la ressemblance divine, est cependant si distante de Dieu, comme toute créature l'est de son Créateur. C'est pourquoi 1000 fois bienheureuse, l'âme à qui il a été donné de demeurer dans cette union, à laquelle je crains, hélas, de n'être jamais parvenu un seul moment. Aussi je prie la divine clémence de m'accorder quelque grâce que ce soit, par les fruits de ceux qu'elle a conservés, comme je l'espère, dans un tel état pendant un si long temps.